Ira ama, ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, tabörötaigö sa'ae khöda migu ma'ökhö andre. Ya'ami banua Zo'aya, ya somuso tödö ba sowuawua tödö ami, ba we'amöi föna Keriso ma'ökhö andre, ma'owai ami fefu, ya'ahowu. Ya fao-fao khömi Lowalangi. Da ta'owuawua'ö dödöda wangondrasi Yehowa, da ta'omusoi'ö dödöda ba wamalua fasumangeta khö Lowalangida, tasuno Ia, manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö numero 29, ngawua 1 ba 2, Masuno-suno Ndra'ugö. Ayat 2. No öbe'e nifaorö, no öbe'e howu-howu, umbu nidanö aurifa, fa'omasi sindruhu, samalua fa'omasi, öbali'ö tana khöu, ya möi duma-duma khöma, wa'omasi nibe'e. Da tahonogö dödöda ba wariawösa, ba ba wahasambua khö Lowalangi muzizio zato. No owulo ita ba da'e, ba döi Lowalangi Ama, ba ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Fangorifida ha ba döi Yehowa si no momböi banua si yaŵa awö danö. Böröta wa'atuatua wangata'ufi Yehowa andrö, sangila wa tahögö dozi sanörö lalania, si lö tebulö duriania andrö. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mangandrö ita. He Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö. Tenga sinangea ndra'aga we'amöi tanö fönau, me no ni'amoni'ö ndra'ugö ba niha sebua horö ndra'aga. Ma'ondrasi ndra'ugö ba wangalulu, böi ositengagö ndra'aga, ba böi hole'ö mbawau khöma, ba tema ndra'aga börö wa'ebua wa'ahakhö dödöu ba fa'omasimö andrö. Bokai dödöma ba wamondrondrongo taroma limö. Ba ena'ö tobali ndra'aga iraono solo'ö lö oliu ba samosumange ya'ugö. Be'e mbörö dalingau he So'aya ba wamondrondrongo fangandröma khöu, si no mafa'ema ba döi Nonou Yesu Keriso So'aya ya'aga, sauri ba si fao mamatörö khö Nama, awö Geheha Ni'amoni'ö, yaduhu dumadao zato. Manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö numero 220, ngawua 1 ba 2, Fa'ahakhö Dödö Yesu. Fa'ahakhö dödö Yesu, wa ikata'ö horöda, ibokai lalöda fefu, fa böi te'ala ita. Ayati 2. Sangai töi sangosatulö, si tebai mangesa tödö, si so dödö fayaŵasa, lö omasi Zo'aya. Fombaso taroma li Lowalangi, amabu'ula li si föföna, moroi ba Zura Zinunö 103, ngawua si 1 irugi 5. Imane ba da'e, Suno Yehowa ya'ugö tödögu, ba hadia ia zi so bakha ba dödögu fefu, ba ya musuno döinia ni'amoni'ö andrö. Suno Yehowa ya'ugö dödögu, ba böi olifugö'ö zi sökhi andrö fefu nibe'enia khöu. Same'e aefa khöu lalöu fefu, ba samadöhöfö khöu fefu. Sangefa'ö nosou ba wa'atekiko, samotakula fa'ebua dödö ba fa'ahakhö dödö. Sangambusoi'ö si sökhi ya'ugö ba wa'atuamö, tebohouni wa'ono matua khöu hulö ba moyo. Irugi da'ö daroma li Lowalangi, manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö numero 20 ayati 1, Misuno-suno Zo'aya. Misuno-suno Zo'aya, ibe'e zumangenia, mi'ebua'ö döinia, sotöi banuania. Me no ikaoni göi ami, afu mitema wa'auri khö Yesu Sangorifi. Fangandrö fangefa horö. Ya'ami ira talifusö, na taŵa'ö lö horöda, ba talimo ita, ba sindruhu lö'ö ba dödöda. Na ta'ombakha'ö horöda, ba lö faröi ia, ba no satulö ia, fa i'efa'ö khöda horö andrö. Ihaogö ita awö wa'iheta fefu zi lö atulö. Andrö da möi ita föna Lowalangi, si fao fangidengide'ö ba wangombakha horöda muzizio zato. Mangandrö ita. He Lowalangi si lö ambö fa'abölö ba sambua fa'omasi. Aboto ba dödöma ya'aga sebua horö andre, fa tenga sinangea ndra'aga möi tanö fönau börö ngawalö horöma. Asese masawö goroisamö, ba wangerangirama, ba wehedema, ba ba ngawalö nifaluama sero ma'ökhö. Tebai ma'erai ngawalö horöma ba lö si tobini tanö fönau Lowalangi. Bologö dödöu khöma, ba efa'ö khöma fefu ngawalö horö nifaluama. Ba bohouni ndra'aga ba khö Nonou Yesu Keriso si no mangorifi ya'aga. Mangandrö ba dödö zamösana föna Lowalangi irugi 2 menit. Hakhösi dödöu khöma, Ama, ba be'e aefa khöma horöma andrö ma'afefu. Yaduhu. Manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö 311 ngawosi 1, Usuno Wondrege Zalaŵa. Usuno wondrege zalaŵa, sangohahau dödögu, uto'ö khöu ba danga. wangefa horö. Faoso, ya humaga ndra'ugö. Noa sa so hagamö andrö, no humaga yaŵa'ö lakhömi Yehowa. Hiza sa, no tobalu sogömigömi danö, ba si bongi zombalugö soi niha, ba yaŵamö. Ba humaga Yehowa, ba lakhöminia zi to'ele yaŵa'ö. Lakhömi khö Lowalangi si yaŵa. Tumadao zato. Fombaso taroma li Lowalangi, amabu'ula li si bohou, tehalö moroi ba zura Yakobo faza 1, ngawua si 22 irugi 25. Imane taroma li Lowalangi. Ba mi'o'ö daroma li andrö, ba böi ha famondrongo manö wolimo ya'ami. Na so zamondrongo taroma li andrö, ba na lö i'o'ö, ba no hulö niha samaigi bawania ba zörömi. Na no ifaigi ia, ba mofanö sa'ae ia, ba i'anema'ö olifu, hewisa khalakhalania. Ba si no monehegö oroisa fangefa andrö, si no mo'ahonoa, ba si lö tebulö ba da'ö, si tenga ha samondrongo solifu, na so zolo'ö göi ia, da'ö zodöŵadöŵa tödö dania ba wolaonia andrö. Ya'ahowu zamondrondrongo taroma li Lowalangi ba same'e ba dödö. Iada'e tebe'e khöda ginötö ba wolohe fasömbatada khö Lowalangi, ta'osamuzaigö wame'e he fasömbata si föföna, ba si manö göi zi mendrua awö zi medölu, faoma fasömbata ni'owuloi föna sanandrösa ba lala halöŵö, ba wamalua ibadah Natal Komisi Remaja dan Pemuda BNKP Jemaat Jakarta. Ba mbanua Niha Keriso si fao ibadah moroi ba nomo, tola lafa'ema wasömbata ba scan barcode si so ba monitor, ma zui latransfer ba rekening BNKP Jemaat Jakarta. Ba si oföna ua da tafondrondrongo li Lowalangi me imane, "Mi'ofönai'ö wangalui banua Lowalangi andrö, awö wa'atulö dödö andrö khönia, ba tebe'e nönönönö dania khömi da'ö fefu." Gasagasa wama'ema sumange fasömbatada khö Lowalangi, ba manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö numero 331, He Angi Sabölö. He angi sabölö zamaheu tödö, ae tuanö töna lö fa'abölö, erai bowu-howu Zo'aya sokhö, fa'omasinia sahöli dödö. Howu-howu Zo'aya sokhö, ba oi sahölihöli dödö. Howu-howu Zo'aya sokhö, fa'omasinia sahöli dödö. Ayat 2. Hadia sonorosa si tödömö, maröfa wa'auri ni'ondroromö, erai howu-howu Zo'aya sokhö, suno ia soroi dödö. Howu-howu saofa zömbatada andre föna Lowalangi, muzizio sato fefu. Manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö numero 261, ngawua si 1, 2 ba 6, Ya'e Zumange. Ya'e zumange fasömbata, ma'ohe sumange Yehowa. Ma'andrö khö fa'ohu'ö, zumange niŵa'öma khömö. Ya'e zumange fasömbata, mabe'e soroi ba dödöma. Ma'andrö khö fa'ohu'ö, zumange niŵa'öma khömö. Ya'e zumange fasömbata, ma'aoha si dölö Zo'aya. Ma'andrö khö fa'ohu'ö, zumange niŵa'öma khömö. Mangandrö ita. Masuno-suno ndra'ugö Ama Lowalangima si so ba zorugo yaŵa. Ma'andrö saohagölö wa'omasiu si no öbe'e khöma, samigu wa'ara, no rorogö mboto ba nosoma, no öbönökhi zoguna khöma, ba no göi öfahowu'ö halöŵöma ba nibayabayama fefu. Andrö ya'e ndra'aga tanö fönau iada'e, mangandrö saohagölö ndra'aga ba ginötö si sökhi si no öbe'e khöma, irege tola ma'ohe game'ela fasömbatama tanö fönau. Ma'andrö khöu, ötema ia ba wa'ahakhö dödöu, öfahowu'ö, ena'ö tobali ame'ela samohua tanö fönau, ba tobali dela wangebua'ö banuomö. Ya tesuno döimö ni'amoni'ö, yaduhu. Dumadao zato. Da tafasao zinunö fasumangeta khö Lowalangi nili'olohesi fa'omasi lingkungan tölu. Da tafa'anö dödöda ba wamondrondrongo taroma li Lowalangi, ba manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö nomero 287, ngawua si 1 ba 2, da tagohi wa'aurida. Ayati 2. Ta'onogö dödöda. Ya irorogö dödömi awö gera'erami. Fa'ohahau dödö andre khö Lowalangi sabölö moroi ba gera'erania fefu ba khö Keriso Yesu mangandrö ita. Moroi ba wa'omuso dödö si no amaolagö khöma wa möi gatanö fönau iada'e So'aya. Ba wangandrö saohagölö me lö tebulöbulö, ö'amualagö fefu ngawalö zoguna bongi ma'ökhö, me no manö fofa'abölö ndra'aga ba wanörö lalama ba ba wanga'ima halöŵöma. No öfarugigö khöma ngaluo ni'amoni'ö ba zi ma'ökhö andre, da'ö wa ozara muhi'a dödöma ba we'amöi ba nahia wangandrö khöu iada'e ba wanuno töimö. Ya'e ndra'aga tanö fönau So'aya, eŵa'ae na tenga sinangea ena'ö me oya zi ra'iö nifaluama, ba hiza tema'ö ndra'aga moroi ba wa'ahakhö dödömö. Lö mendrua manö ngawalö zumange si no ma'ohe khöu ya ötema'ö. Ba iada'e omasiga zui marongo daroma limö si tobali ö wa'aurima. Bokai dödöma fa'abölö Gehehamö, ena'ö so urakha ndra'aga iada'e, ba tola zui abölö ndra'aga ba wamalua somasi ndra'ugö. Andrö fefu zedöna mamawukaisi era'erama, ba ba döi Yesu öfabali ba wa'aurima ba nahia andre. Ya'e genonimö si lö fa'abölö ba si lö fa'atuatua. Be'e wa'abölö ba fa'atuatua ba wama'ema taroma limö nifa'emau ba mbanuau. Hiza So'aya ya'e ndra'aga, ya'e mbanuamö, omasi marongo daroma limö. Ba döi Yesu no mangandröga, yaduhu. Ya'ami ira ama ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, taroma li Lowalangi sedöna ta'angerönusi ba zi ma'ökhö andre, ba Minggu tanggal 19 mbaŵa si 11 2023, tehalö moroi ba zura 5 Moze faza 8, ayati 7 irugi zi 18. Imane ba bahasa Mabali Nono Niha. Ba danö si sökhi sa i'ohe ndra'ugö Lowalangi Yehowa, ba ba danö si so mbombo ba umbu nidanö ba baŵa, so'ulu ba zalo'o ba so'ulu ba hili, tanö si so fakhe ba si so rigi ba agu ba bua ara ba dalimo. Tanö si so falo ba si so wewani, tenga tanö sambö'ambö balazo. No tanö si so manö fefu hadia ia, tanö sosi'öli kara ba nikharu töla garamba ba hili. Ba na no manga'ö dania, na no abuso'ö, ba ösuno Lowalangiu Yehowa börö danö si sökhi andrö nibe'enia khöu. Faigi sibai, fa böi olifu'ö Lowalangiu Yehowa, fa böi öbato wolo'ö oroisania andrö, awö huku andrö, awö gamakhoita nifa'emagu khöu ma'ökhö. Na abuso ndra'ugö dania, ba ölau khöu nomo si sökhi, na itugu oya zawiu ba biribirimö, ba na fahöna khöu wirö ba ana'a, na tedou fefu hadia ia zi so khöu, ba böi fayaŵa dödöu, fa böi olifu'ögö Lowalangiu Yehowa, si no mangeheta ya'ugö ba danö Miserai andrö, ba danö ba zi no möi'ö sawuyu, si no mamatörö ya'ugö ba danö si mate andrö, sebolo sibai, ba sata'u ita, ba zi so ulö soföfu, ba tongo, ba tanö si no oköliköli, ba si lö idanö, si no mame'e öu idanö sangumbungumbu moroi ba gara sabe'e. Si no mame'e öu mana andrö ba danö si mate. Ö si lö larai mila ira tuau, ba wangahöndrögö ya'ugö, ba ba wanandraigö ya'ugö, ena'ö ihaogö khöu ba götö dania, ba böi ömane tödöu, 'Fa'abölögu ba fa'abe'e dangagu mbörö wa so khögu wo'ana'a andre.' Törö tödöu Lowalangiu Yehowa, me no ya'ia zame'e fa'abölö, ba wangalui ana'a, ba wamalua amabu'ula linia andrö si no möi ba khölu ia khö ndra tuau si mane ma'ökhö." Irugi da'ö wombaso taroma li Lowalangi, u'owai ita fefu ya'ahowu. Salom. Tuho migu ba zi ma'ökhö andre, ya'ia da'ö böi olifu'ö Yehowa. Jangan melupakan Tuhan. Lowalangi andrö ba na tahaogö ta'osisi'ö ba wa'aurida no so böwö sibai. Oya ni'amualagönia ba wa'aurida, oya zi no tatema. Lowalangi andrö no solomasi ba wa'auri niha, ba ba wa'aurida zamösana ita. Lowalangi andrö ba no sebua tödö ia khöda bongi ma'ökhö, lö faröi ia, irorogö ba ibe'e khöda wa'abölö ba wanörö lalada bongi ma'ökhö. Si tebai nisu'a wa'ebua dödö Lowalangi ba wa'aurida, ha wa'oya nibe'enia howuhowu khöda. Asese uŵa'ö, ya'ami ira ama, ira ina, haniha zi tola mangerai howuhowu ba wa'aurinia zamösana? Faduhu dödögu ba gotaluada andre, sowulo ba zi ma'ökhö andre, samondrongo taroma li Lowalangi andre, lö ba gotaluada zi tola mangerai. Si tebai tasu'a, na tazara-zara, ba tebai tazaraini. Uraso dödögu ba zi saminggu andre na ina tazaraini tebai ta'erai. Tebai tazaraini, börö me no oya sibai. Ya. Ba hana iwa asese olifu niha Lowalangi? Ha wa'asese olifu niha Lowalangi, na sindruhu aboto ba dödöra, wa no ebua dödö Lowalangi, wa no solomasi Lowalangi ba wa'aurira, ba no soböbö Lowalangi ba wa'auri niha si samösa-samösa. Ba ha wa'olifu ine niha Lowalangi? Sara da'ö wa'olifu ira Lowalangi, wa'olifu niha Lowalangi, ya'ia da'ö börö wa'abe'e dödö. Ada kekerasan hati. Ya. Olifu ira wa no sebua tödö Lowalangi ba wa'aurinia. Olifu wa no buala Lowalangi wa'abölö nibe'enia ba khöda zamösana ita. Olifu wa no ifahowu'ö ita Lowalangi, wa no ifahowu'ö ia Lowalangi ba wongambatönia, ba lala halöŵönia bongi ma'ökhö. Hadia börö wa'olifu ia? Abe'e dödönia. Mudah-mudahan ba ginötö da'a, lö sabe'e tödö. Ada amin? Sara da'ö si dua, ha wa'olifu niha Lowalangi. Börö wa'ayaŵasa dödö. Da'ö nidunö-dunönia no mege. Ya. Ba na no itema ngawalö hadia ia, na no so khönia wa'atua-tua, na no so khönia gana'a, na no abuso ia iŵa'ö mege, tobali manö fayaŵasa. Ada-ada iŵa'ö ba da'ö, ba tebörö wa'abölögu da'a. Itörö tödönia mege. Ya. Iŵa'ö ba da'ö mege ba ayati 17, fa'abölögu ba fa'abe'e dangagu börö wa khögu, wa so khögu wo'ana'a andre. Alua wayaŵasa ba niha, alua wayaŵasa ba niha si samösa-mösa, börö me no ebua mangele khönia howuhowu. Hati-hati, dan itu banyak sekali diperingatkan di dalam Alkitab. Ya, itaria tobali fayaŵasa niha gulidanö, na no mokhö ia, na no so fakania, na no so hadia ia zi so ba wa'aurinia. Ba na no fayaŵasa niha, no olifu ia Lowalangi da'ö sa'ae. Ba si tölunia, ha wa'olifu niha Lowalangi, börö wa oya manö ngawalö gisö'isö dödö. Ba hewö na itema-tema. Ba iŵa'ö ba abö da'a. Ya. Abö da'a. Ba lö manö hadöi. Lala sofu khönia, "Hewisa Bapa, hewisa usahau Bapa? Hewisa?" "Ai lö karua wöpa. Ai lö eluaha wöpa." Abö-abö manö. Börö me oya ngawalö gisö'isö dödö, oya ngawalö kedagingan-kedagingan. Ba we'asonia ba gulidanö. Ba zi ma'ökhö andre, ya'ami ira ama ira ina, ifasugi ba dödöda, me iheta ndraono Gizera'eli ba danö Miserai Lowalangi, ifasugi ba dödöra. Wa no ebua dödö Lowalangi, wa no oya nifalua Lowalangi khöra, wa oya ngawalö howuhowu nifa'ema Lowalangi ba wa'aurira, ba wofanöra i'otarai danö Miserai irugi danö Kana'an. Ifasugi ba dödöra. Ya, izara-zara mege da'ö, ba no ube'e ndra'ugö ba danö satabö. Ya. Ba danö si sökhi u'ohe ndra'ugö, i'ohe ndra'ugö Lowalangiu. Ba danö si so mbombo, ba danö si so nidanö, si so umbu. Ba fefu ngawalö hadia ia zoguna khöu, ba no ibönökhi Lowalangi khöu. Ba iŵa'ö ba ayati 10, ba na manga dania na abuso'ö, ba ösuno Lowalangi, seharusnya da'ö nifaluara. Na no abuso dania, ba ösuno Zo'aya. Alö tenga da'ö zalua. Na no abuso ira, abölö ira, olifu ira Lowalangi. Da'ö iŵa'ö ba da'ö ayati 11, faigi sibai fa böi olifu'ö Lowalangi Yehowa, fa böi öbato wolo'ö oroisania andrö. Ifasugi ba dödöra Moze, ena'ö böi olifu ira, böi la'ositengagö Lowalangi, ya itörö-törö tödöra hewisa wa'omasi Lowalangi ba wa'aurira. No oya sa'ae idunö-dunö ba da'ö mege. Böi fayaŵa. Ya. Iŵa'ö ba ayati 12 irugi 14 ba da'ö. Na abuso ndra'ugö dania ba ölau khöu nomo si sökhi. Na itugu oya zawiu ba biri-birimö, ba na fahöna khöu wirö ba ana'a, na tedou fefu hadia ia zi so khöu, ba böi fayaŵa dödöu. Bapak Ibu, saudara-saudari, godaan bagi orang yang semakin diberkati dan semakin bertambah-tambah hartanya adalah apa? Fayawasa. Ya, hati-hati. Fayawasa. Ibali'ö fa'apadenia tanö fönania ba tanö föna Lowalangi, ba ibali'ö fangahöndrögö nawönia. Da'ö wa iperingati ba da'e, iingatkan ba da'e, imane, "Böi bali'ö fayawasa dödöu." Fayawasa mulai bakha ba dödö, Bapak Ibu. Ba aefa da'ö mulai ia ba wehede. Ba aefa da'ö dania mulai ia ba ngawalö gamuata. Ya, ba lawani, ya, siliao sibai nia da'a le. Ba he me no möi ndra'ugö ba fakha, ya. Da'ö nitörö-törö dödö barö-barö da'a, börö musim caleg da'a. Ba ginötö caleg andre ba he ira ama ira ina möi ira khöda. Ya, ba hulö sibai peduli ira ba niha si lumana tödö. Ba baloi dania he, lö na labokai kaca mobilra. Lö la'ila ita sa'ae. Olifu ira. Na olifu ira, ba lö mendrua manö olifu ira ba moroi khö Lowalangi. Faduhu dödögu warga jemaat BNKP Jakarta yang, ya, kita doakan ya, supaya itu akan diberkati Tuhan, bisa ditolong Tuhan, bisa terpilih menjadi caleg, menjadi anggota DPR RI, ma anggota DPRD, ena'ö sindruhu-ndruhu lö olifu ira wa no moroi khö Lowalangi da'ö, ba tobali ira andre lahowuhowu ba niha. Börö itaria olifu ita. Ya. Da'ö wa ifasugi ba dödöda ba zi ma'ökhö andre, ya'ami ira ama ira ina. Ba fefu ngawalö hadia ia ni'amualagö Lowalangi ba wa'aurida, omo si sökhi ba da'e iŵa'ö mege. Ya. Na no i'amualagö khöda nomo si sökhi, na no i'amualagö khöda fefu ngawalö hadia ia harato, böi so wayawasa dödö, böi olifu Lowalangi, wa no fa'ebua dödönia, wa no fa'ahakhö dödönia ba wa'aurida da'ö. Ena'ö tobali sumangenia. Talulu sumange Lowalangi. No itörö tödögu mowi da'ö me u'ohe renungan. Böi be ba döla högöu yaŵa ngawalö hadia ia. Ngawalö harato. Na tabe ba döla högöda ngawalö harato, na ngawalö fakha. Tenga da'ö zoroma ya'ita, da'ö zoroma yaŵa hadia. Harato, fakhada, da'ö manö zoroma. Ba hiza yaŵa, wa oya harato yaŵa, wa oya fakha. Ba irege alua dania wayawasa ba da'ö. Tapi hezo tabe ngawalö hadia ia no mualagö Lowalangi ba wa'aurida, tabe tou ba gaheda. Si tobali tanggada ba wangahatö, tobali semakin ahatö ita tanö föna Lowalangi. Börö me ebua dödönia khöda, börö me oya howuhowunia ba wa'aurida. Da'ö nifa'ema daroma li Lowalangi andre. Ifasugi ba dödöda. Ba so itölu ngawalö zinangea ufa'ema khöda si tobali angerenuada. Sara, hewisa ena'ö böi olifu ita Lowalangi. Sara, asogö wangide-ngide'ö föna Lowalangi. Na taide-ide ita tanö föna, börö wa'ahakhö dödöu da'a So'aya. Ya. Ba lö olifu ita Lowalangi. Sindruhu-ndruhu wa'aboto ba dödöda, wa no ya'ia manö so'amualagö da'ö. Moroi khönia fefu ngawalö hadia ia nirasoida ba wa'aurida. Ba na no ide-ide ia tanö föna Lowalangi niha si samösa-mösa, ba tatu mangide-ngide'ö ia tanö föna niha. Ada kerendahan hati, baik di hadapan Tuhan maupun di hadapan manusia. Ba si duania, törö tödöu zi sökhi andrö moroi khönia. Na itörö-törö tödöda zi sökhi andrö si no ifalua Lowalangi, ba lö olifu ita i. Ba faigi ndra'odo andrö mesane wö ba si marase ndra'aga andre. Ya. Itaria na tacöcöritakö ba ndraono khöda iada'a lö, ba ya'aga andrö böröta wö no gula hadisa sandrala. Ba hawa sabu-sabua warung andre böröta nogu me ba mbanua so ndra'aga. Ba no wö na ya'atöla na se'a moroi furi. Ha sabu-sabua. Na itörö-törö dödöda ngawalö, hewisa wa'amaraseda, ba hewisa wa'omasi Lowalangi, hewisa howuhowu Lowalangi ba wa'aurida. Tamane-mane isindruhu sa göi andrö. Ha börö wa'ahakhö dödö Lowalangi, ya'ia gumbu wa'auri, gumbu howuhowu ba wa'aurida. Lö olifu ita Lowalangi da. Itörö-törö tödöda ba ta'andrö saohagölö khönia ngawalö si no ifalua ba wa'aurida. Ba si tölunia, falua wolo'ö oroisa Lowalangi. Falua hadia ia nifakhoi Lowalangi ba daroma linia. Ya, da'ö nifa'emania mege ena'ö lafalua ira nono Gizera'eli da'ö. Böi olifu ita ba wamalua hewisa ena'ö oroma ba wa'aurida daroma li Lowalangi nifa'emania khöda bongi ma'ökhö. Wa sindruhundruhu, tobali ita dumaduma, gofu heza manö so ita, gofu heza manö so ita ba lala halöŵöda, tafalua zomasi ita, zomasi Lowalangi, tobali ita dumaduma, tobali ita haga, tobali ita asio, gofu heza manö so ita. Ya'ami ira ama ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Memang ba ginötö da'a, na tahaogö ta'angeraigö ta'angerenusi daroma li Lowalangi ba zi ma'ökhö andre, ato zi no mondröi ba ato zi no olifu Lowalangi. Ba zi tölu hari si lalö, uikuti rapat MPLPGI DKI Jakarta. Ba hadia nifadunö-dunö ba da'ö, ternyata ato zi no mondröi gereja. Dan ada beberapa hal, ya, ada beberapa hal yang ha wa laröi gereja, ha wa lö möi ira ba gereja. Sara, ya, börö Covid me hagua bongi, so zi no mate. Na lö oroma-roma ia ba gereja, berarti no mate nia da'ö. Lamanö, tenga ya'o zanguma da'ö, analisa ndra para teolog, Profesor Binsar Pakpahan, moroi ba STT Jakarta. Iŵa'ö ba na lö oroma-roma nia ba gereja da'ö, ba te no ilau mate, börö Covid no me hagua bongi. Ba si duania, tola manö no findra ia ba gereja. Ai lau findra gereja tanö bö'ö kan? Ma zui tola manö live streaming manö ia irugi ia da'a. Omasi manö ia da'a live streaming. Da'ö la'anjurgö ba da'ö me amega, ba lamane, ba töta manö mibokai live streaming. Börö ia da'a, misi gereja ia da'a, tenga sa'ae ba gedung. Misa manö ba lafo-lafo na'i tola ifondrondrongo daroma li Lowalangi. Tapi so zabölö para. Lamane ba no laröi gereja sa'ae lö Farisayo ira khö Lowalangi. Hadia da'ö? Börö kemajuan-kemajuan teknologi yang semakin canggih ia da'a. Da'a tobali beban, tobali tanggung jawab gereja da'a, hewisa ena'ö böi olifu niha Lowalangi, heŵa'ae oya ngawalö kemajuan, heŵa'ae oya ngawalö hadia ia ngawalö zalua ba ginötö da'a. Tetapi böi olifu ira Lowalangi. Ya'ami ira ama ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Faduhu dödögu, lö olifu ita Lowalangi, heŵa'ae oya ngawalö zi no tatema'ö, na si no amaedola daroma li Lowalangi mege, heŵa'ae no abuso ita, ba ba wa'abusoda na'i itugu abölö ita ba wanuno, ba wamosumange Lowalangi, itugu abölö ita ba wanga'i halöŵö Zo'aya. Andrö börö da'ö, ya taroma linia andre, tobali fangabölöda, ba ena'ö sindruhundruhu talulu wa'aurida tobali sumange Lowalangi. Yaduhu, imane nitanö ba dödö. 5 Moze faza 8 ayati 11a. Faigi sibai, fa böi olifu'ö Lowalangiu Yehowa. Da ta'endrongagö lida, faigi sibai, fa böi olifu'ö Lowalangiu Yehowa. Sakali tö, faigi sibai, fa böi olifu'ö Lowalangiu Yehowa. Hati-hatilah, supaya jangan engkau melupakan Tuhan Allahmu. Mangandrö ita. Omuso sibai dödöma, me no muhede ndra'ugö zui khöma moroi ba daroma limö, So'aya. No fasugi ba dödöma, Hewisa mbanua iraono Gizera'eli luo no, si no öfalua zahölihöli dödö ba wa'aurira. No ö'eta ira ba danö zangosaruyu ya'ira. No ö'e ira ba danö si sökhi andrö, si no fahöna ngawalö hadia ia fefu. No ötoloni ira ba ngawalö gabula dödöra, irege no oya ngawalö nitema'öra. Ba no öfasugi ba dödöra, ena'ö böi olifu ira Lowalangi. Ba ena'ö böi so wayaŵasa dödöra, me itaria da'ö zalua ba niha, na no oi latema'ö ngawalö nösi gulidanö andre, ni'amualagöu khöma. Ba da'ö göi öfa'ema khöma iada'e So'aya, ena'ö itörötörö tödöma da'e. Me tola manö alua ba wa'aurima zi mane da'e. Olifu ndra'aga ba no ya'ugö gumbu howuhowu si sökhi ba wa'aurima. Da'ö andrö khöma ena'ö mangidengide'ö ndra'aga tanö fönau, ba matörötörö tödöma zi sökhi andrö, ba zi no öfalua khöma zamösana ndra'aga. Ba ma'o'ö goroisamö, ma'o'ö daroma limö, mafalua ba wa'aurima, ena'ö tenga ha samondrongo manö ndra'aga, irugi irege itugu tedou ndra'aga ba wamalua somasi ndra'ugö. Saohagölö daroma limö andre So'aya tanögö ba dödöma, ya tobali sulu ba fandu föna gahema, ba döi Yesu no mangandröga. Yaduhu. Wa'asökhi ali Yesu, sangorifi ya'odo, me ituturu lalagu, fa'u'ö zorugo. Ayati 2. Wa'asökhi ali Yesu, si no mogoni ya'o, me no ifabu'u khögu, wa lö itimang ndra'o. Muzizio ita fefu. Tafaogö lida ba wamaduhu'ö famati Niha Keriso, endronga lida. Ya'o mamati khö Lowalangi, Ama si lö ambö fa'abölö, somböi banua si yaŵa awö danö. Ya'o mamati khö Yesu Keriso, So'aya ya'ita. Ono Lowalangi si ha samösa, nitema ninania Maria khö Geheha Ni'amoni'ö. Ono nono alawe ia. No manaögö huku ia barö mbawa Fondrio Filato. No teforöfa ia, mate ba lako'o. No möi ia ba mbanua niha tou. No möi so ia moroi ba nai zi mate, me no irugi tölu ngaluo. No manahae ia, möi ba zorugo, dumadao ba gambölö Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö. I'otarai da'ö, mangawuli ia dania, ba wanguhuku niha sauri awö zi no mate. Ya'o mamati khö Geheha Ni'amoni'ö, ba ofati ha sambua banua ni'amoni'ö. Fefu niha Keriso, fa'awösa niha ni'amoni'ö, ba fangefa horö, ba femaoso mboto zi mate, ba fa'auri si lö aetu. Yaduhu. Mudadao zato. Da tafuli tafasao zinunö fasumangeta khö Lowalangi ni'ohe Janet Zebua. Dan selalu Tuhan menjawab doa. Namun Dia beri yang terbaik di waktu yang tepat. Izinkanlah Tuhan untuk bekerja, yang mustahil menjadi mungkin oleh karena percaya. Tak selalu Tuhan menjawab doa, namun Dia beri yang terbaik di waktu yang tepat. Izinkanlah Tuhan untuk bekerja, yang mustahil menjadi mungkin oleh karena percaya. Yesus mendengar lebih dari yang kudoakan. Yesus menjawab lebih dari yang kuharapkan. Dengan cara-Nya di waktu yang tepat. Ku kan melihat Dia jadikan semua. Tak selalu Tuhan menjawab doa, namun Dia beri yang terbaik di waktu yang tepat. Izinkanlah Tuhan untuk bekerja, yang mustahil menjadi mungkin oleh karena percaya. Yesus mendengar lebih dari yang kudoakan. Yesus menjawab lebih dari yang kuharapkan. Dengan cara-Nya di waktu yang tepat. Ku kan melihat Dia jadikan semua. Oh, Yesus mendengar lebih dari yang kudoakan. Yesus menjawab lebih dari yang kuharapkan. Dengan cara-Nya di waktu yang tepat, ku kan melihat Dia jadikan semua. Ku kan melihat Dia jadikan semua. Ku kan melihat Dia jadikan semua. Iada'e tafondrondrongo angombakata nifa'ema majelis. Ba döi Majelis Jemaat BNKP Jakarta, ma'owai ami fefu, ya'ahowu. Ya so wua-wua tödö ita we'amöi ba wa'osumangeta khö Zo'aya ba zi ma'ökhö andre, töra-töra ndra talifusöma sawena möi ba gosali andre, awö ndra talifusöma si so ba nomo zamösana. Nidönadönada ba wangondrasida ba wanunoda Lowalangi ba zi ma'ökhö andre, ya tobali dela owuowu ba fangaro wamatida khö Zo'aya. Angowakhata khöda ba zi samigu miföna andre, Sangai Halöŵö ba Minggu tanggal 26 mbaŵa si 11 2023. Sangai Huhuo, Bapa Pendeta Adiele Laia, S.Th. Sangai Agende, Ibu Satua Niha Keriso, Ina Yovita Harefa. Sohalöŵö tanö bö'ö tola tebaso ba gangowakhata andre, li ni'oguna'ö bahasa Indonesia. Sangai Halöŵö ba Pos Pelayanan BNKP ba Yogyakarta, Sangai Huhuo, Pendeta Krista Haris Dahulu, M.Min. Sangai Agende, Satua Niha Keriso Alvin Mei Fatihia. Komisi Pelayanan Anak. Ba ginötö ba wamondrakö luo wa'atuwu Yesu Keriso, Komisi Pelayanan Anak mamalua kegiatan lomba ba zi ma'ökhö andre, he kelas pertama, madya, dan kelas remaja. Tefalua ma'ökhö andre bözi 10 WIB awai selesai. Komisi Remaja dan Pemuda mufuli mombakha'ö wa kegiatan olahraga badminton Komisi Remaja dan Pemuda tefalua ma'ökhö andre Minggu 19 mbaŵa si 11 2023, bözi 15 WIB ofeta bözi 18, ba GOR Lapangan Bulog Kelapa Gading. Mutötöna fefu ndroto-ndroto Komisi Remaja dan Pemuda si terou tödö wefao ba lala halöŵö andre. Angombakhata andre no salahi zura wogaoni. Mufuli mombakha'ö wa sekola wangandrö Komisi Remaja dan Pemuda tefaluo ba ngaluo Sabtu, 25 mbaŵa si 11 2023, bözi 17 WIB, ba ruang ibadah Gedung Gereja BNKP Jemaat Jakarta. Sangai angerönua Ibu Satua Niha Keriso Ina Futi Larosa. Ba si tobali tuho ya'ia da'ö setia dalam setiap perkara. Mutötöna fefu ndroto-ndroto Komisi Remaja dan Pemuda si terou tödö wefao ba zekola wangandrö andre. Angombakhata andre no salahi zura wogaoni. Mombakha'ö wa mufalua bazar faoma takis Komisi Remaja dan Pemuda ba ngaluo Minggu, 26 mbaŵa si 11 2023, si tobali famönökhi soguna ba wamalua ibadah perayaan Natal Komisi Remaja dan Pemuda tahun 2023. Mutötöna ena'ö si terou tödö ita fefu ba wanundreheni lala halöŵö andre. Mombakha'ö wa kegiatan kunjungan Komisi Remaja dan Pemuda ba Panti Asuhan Pondok Agape tefaluo ba ngaluo Sabtu, 2 Desember 2023. Ba lala halöŵö andre nifalua andre na so göi zedöna manolo ndra talifusöda si so ba panti dalam bentuk barang si layak pakai, tola mufa'ema ma zui mu'owuloi khöra pengurus Komisi Remaja dan Pemuda, ofeta tanggal 2 Desember 2023. Mutötöna khöra Komisi Remaja dan Pemuda ena'ö si terou tödö ba wanundreheni lala halöŵö andre. Na so zi tobali anofula, tola menghubungi Saudara Victor Laoli. Komisi Perempuan, mufuli mombakha'ö wa sekola wangandrö Komisi Perempuan tefalua ba ngaluo Minggu, 26 mbaŵa si 11 2023, aefa te'asiwai ibadah, ba ruang ibadah Gedung Gereja BNKP Jemaat Jakarta. Sangai angerönua, Bapa Pendeta Adiela Ia, S.Th., ba sangai agende Ibu Satua Niha Keriso Ina Iman Zalukhu. Mutötöna fefu ndroto-ndroto Komisi Perempuan si terou tödö wefao ba zekola wangandrö andre. Angombakhata andre no salahi zura wogaoni. Komisi Ibadah dan Evangelisasi, mombakha'ö wa mufalua famamaha zekola wanunö paduan suara gabungan BNKP Jemaat Jakarta ma'ökhö andre Minggu 19 Osi 11 2023, aefa te'asiwai ibadah ba ruang ibadah gedung gereja BNKP Jemaat Jakarta. Mutötöna fefu roto-roto paduan suara gabungan si terou tödö wefao ba lala halöŵö andre. Angombakha andre no salahi zura wogaoni. Mombakha'ö wa banua Niha Keriso wa mufalua wama'ema fazömbata ni'owuloi föna sanandrösa ba wamondragö luo wanörö tödö fa'atubu Yesu Keriso 2023, faoma ba wamondragö döfi si bohou 2024. I'otarai Minggu 26 November 2023, Minggu fanörö tödö fa'auri si lö aetu, ofeta 24 Desember 2023, Minggu Advent si öfa. Aine ndra ta'ohe sumange fazömbata si fao fa'omuso tödö wanundreheni halöŵö khö Lowalangi. Sakramen baptisan anak. Mufuli mombakha'ö wa mufalua wamayagö idanö iraono ba ngaluo Minggu 3 Desember 2023. Andrö börö da'ö mutötöna ba zatua ndraono si edöna fao ba wamayagö idanö ena'ö lafasura'ö döi ndraono khö zatua Niha Keriso ba lingkungan zamösana. Sakramen Perjamuan Kudus, mufuli mombakha'ö wa mufalua halöŵö femanga gö ni'amoni'ö ba ngaluo Minggu 26 baŵa si 11 2023. Da tafa'anö dödöda ba wanema'ö ya'ia. Para pelayan, Perjamuan Kudus dapat dibaca di warta jemaat. Anggota jemaat baru, mombakha'ö wa talifusö nisuratöi ba da'e no tobali ira ösi gosali si bohou ba BNKP Jemaat Jakarta lingkungan öfa. Ya'ia da'ö, sara Wilman Harefa, kepala keluarga, dua Wira Karnila Bate'e istri, Kelsen Sankara Harefa anak, Setius Bate'e ipar, Sri Marniati Widianingsih Bate'e ipar, Syukur Iman Lase keponakan. Majelis ba fefu banua Niha Keriso, no sowuawua tödö wefao khö ndra talifusöda ba we'amöi ba kebaktian BNKP Jemaat Jakarta. Na so ndra talifusöda si no mamasura töi tola muzizio ba nahia. Si oföna ma'andrö saohagölö. Pertemuan BPMJ dengan komisi-komisi dan PPHBG. Mufuli mombakha'ö wa mufalua walukhasata BPMJ khöra ketua, wakil ketua, sekretaris dan wakil sekretaris ba bendahara komisi-komisi faoma ketua. Koordinator bidang panitia perayaan hari-hari besar gerejawi ini nifalua ma'ökhö andre, Minggu 19 baŵa si 11 2023, bözi 12 WIB. Nahia gedung Gereja BNKP Jemaat Jakarta. Ba wamatunö si tobali waö-waö lala halöŵö ba ndröfi 2024. Ma zui rencana kerja dan anggaran tahun 2024. Mutötöna khöra sohalöŵö ba komisi-komisi faoma panitia perayaan hari-hari besar gerejawi si no tekaoni si terou tödö wefao ba lala halöŵö andre. Angombakha andre no salahi zura wogaoni. Waö-waö wasömbata, angoru dua nitema ba remigu andre fa'ebua 11.617.900 rofia. Pengeluaran, 28.416.070 rofia. Saldo akhir kas per 17 November 2023, 107.977.306 rofia. Ba döi Majelis Jemaat BNKP Jakarta, ma'andrö saohagölö khöra talifusö si no mama'ema sumange fasömbata. Ya si tedou wa'omasi Lowalangi khöra talifusö ma'afefu, ba halöŵö ba ba wongambatö. Sanörö tödö luo wa'atumbu, ba zi samigu andre fa'ato 18 niha. Atas nama majelis, ya'ahowu wanörö tödö luo wa'atumbu, ya ifahowu'ö ami Lowalangi. Onönöta gangombakhata moroi ba lingkungan 2, mu'ombakha'ö sekola wangandrö lingkungan 2, tefalua ba wongambatö Ama Ina Gebi Zega. Alamat Villa Mutiara Gading 3, Blok K3, 3F, Kelurahan Babelan, Kecamatan Babelan, Bekasi. Ba ngaluo Sabtu, 25 mbo'ö zi 11 2023, bözi 12 WIB. Mutötöna fefu ndroto-ndroto lingkungan 2, si terou tödö wefao ba zekola wangandrö andre. Angombakhata andre no salahi zura wogaoni. Irege da'ö gangombakhata, saohagölö. Ata'asiwai si khöda gosali ma'ökhö andre, manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö 280 ngawua si 1 irugi 3, He Banua Yesu. Ayat 2. Ayat 3. Ba me no ötehe khöma ginötö si sökhi ba zi mane fa'alaŵa luo. No masuno-suno döimö, no ma'ohe zinunö fangandrö tanö fönau botoma nosoma, ba fefu ngawalö zi tobali zi so khöma zamösana ndra'aga, mabali'ö sumangeu ba zorugo. Ba ya ötema'ö tobali sumange si sökhi da'ö, ba tobali sinörö-nörö tödöu ba wa'aurima zamösana ndra'aga. Lö mendrua manö ma'andrö saohagölö, me no zui öfemanga ndra'aga moroi ba daroma limö, ba wamasugi ba dödöma fa böi olifu ndra'aga Lowalangi andrö, si no fahöna fa'omasi ba fa'ebua dödö ba wa'aurima, si lö tebulö-bulö ba wondrorogö, ba mendrua manö ba wamönökhi ngawalö zoguna bongi ma'ökhö. He Ama Lowalangima, tanögö ba dödöma daroma limö. Ena'ö tenga ha samondrongo ndra'aga, ena'ö isitedou ndra'aga, ba sowa'a ndra'aga ba wamati ba khöu. Ya sindruhundruhu malulu wa'aurima, ba ngawalö zi so khöma mabali'ö sumangemö ba tobali fanolo zi fasui ya'aga. Ya'e mbanua Niha Keriso ba zi sambua jemaat BNKP Jakarta, he si so ba nahia andre ba he si so ba nahia tanö bö'ö misa, satua awö ndraono, Lö tebulö ba lö mamalömalö uto'ö tanö fönau wa'auri banua fefu. Tohugö wondrorogöu, amualagö wa'abölö si bohou khöra ba wanörö lalara ba zi zamigu me fönama, fahowu'ö wongambatöra, fahowu'ö ndraonora, fahowu'ö halöŵöra, fahowu'ö ngawalö gohitö dödöra ma'afefu. Ba ya lö tebulöbulö ira la'ondraligö ndra'ugö, wa öfasugi-sugi ba dödöra daroma limö andrö me no uŵa'ö, me ofönai'ö wangalui banua Lowalangi awö wa'atulö dödö andrö, ba tebe'e nönö-nönö fefu dania khömi da'ö. Ya labe'e ba dödöra daroma limö, wa sindruhundruhu oföna lafuli sumangeu ba la'ondraligö ndra'ugö ba wa'aurira. Ba no ö'ila ba no ane ndra'ugö hadia zi tobali abula dödö mbanuau. Mendrua manö ba ginötö andre, me oya manö kesulitan-kesulitan he ba ekonomi, he ba pergaulan-pergaulan sosial, ba mendrua manö ngawalö zalua ba ginötö andre si tobali ameta'uö. Ya'ugö manö öbe'e khöra wa'aro dödö. Wa lö faröi ndra'ugö, wa ya'ugö gubalo si sökhi ba mbanuau, wa ya'ugö zamokai lala ba ngawalö gabula dödö si falukha banuau fefu. He Ama Lowalangima ba zorugo, faduhu dödöma Ama, wa fefu ngawalö zi tobali abula dödöra andrö, ba ya'ugö manö öbokai lala. Me no manö zi so ba nahia wamakao awö ngawalö wökhö. Lö manö mafamalömalö mafuli-fuli ira tanö fönau me ha da'ö zi tola mafalua ya'aga ira enonimö awö mbanua fefu. Mangandröga salai zatuama Bapa Ama Arista Larosa. Ba ginötö bongi si no matalu'i, ba no zui falukha ia wa'atebai. Da'ö ba la'ohe ia ba rumah sakit, ba madöna-döna khö Lowalangi ba zorugo. Wa ö'akhösi dödöu zatuama andre nasa. Fazaŵa danga wa'andrö sabölö si fahöna owuowu. Ba wame'e khönia fa'abölö si bohou. Ba wotötönafö ia wa lö fangorifi ba danö bö'ö, ba lö göi töi bö'ö nibebania ba wangorifi ya'ia ba ero döi Yesu. Mendrua manö Ama, fefu ngawalö proses pengobatan ba rumah sakit. Ya'ugö fahowu'ö ndra dokter awö ndra suster. Ya öbe'e khöra wa'abölö fa'atua-tua, ena'ö la'ila lafaudugö dalu-dalu sinangea ba wökhö zatuama andre. Ba lö manö mamalömalö imafuli-fuli göi tanö fönau, zatuama nasa si no so ba wa'atebai andre. He Bapa Ama Devi, he Bapa Ama Risda, he Bapa Ama Hans, he Ama Lowalangima ba zorugo, ba wa'atebai mbotora me no falukha ira ngawalö wamakao, ba mangaröngarö dödöra mangenu-ngenu ira tanö fönau. Ha ya'ugö nawöra, ha ya'ugö zanga'aro'ö famatira, ba ya'ugö zame fa'abölö khöra, fa böi aetu ira, wa ha ya'ugö wangorifi ba wa'aurira. He Ama Lowalangima ba zorugo rara dödöra moroi ba daroma limö, ba ena'ö ilasuno-suno ndra'ugö heŵa'ae na ba wamakao so ira. Ba itehe aetu ira ba wanötöna So'aya, ngawalö wamakao andrö si no so ba mbotora, ena'ö ha ya'ugö lemba-lemba saro ba wa'aurira. Si manö imato'ö tanö fönau göi ndra talifusöma ira satuama, si dalam proses pemulihan, Bapa Ama Lovina Halawa, ba si manö göi ndra satuama Bapa Ama Grace, Bapa Ama Noni, Bapa Ama Yovita, ba he Bapa Ama Keiko. Awö ndra satuama tanö bö'ö si lö mazara-zara töi, si lö itörö tödöma li ba wangandrö andre. Be khöra pemulihan, be khöra wa'abölö, ba ena'ö na tedou ndröfira, ba ena'ö na abölö ira ba wangai halöŵömö ba wanuno ya'ugö. Si manö uto'ö tanö fönau ndra talifusö si berulang tahun ba zi ma'ökhö andre, ba he ba zi saminggu si no matalu'i. Ya'ugö omusoi'ö dödöra, fa'owu'ö masa depanra, fa'owu'ö kesehatanra, fa'owu'ö ngawalö gohitö dödöra. Ya situgu tedou ira ba wamati ba khöu ba wanuno ya'ugö. He Ama Lowalangima ba zorugo, otarai tanö fönau göi, ngawalö kegiatan pelayanan ba zi sambua jemaat BNKP Jakarta. Nifaluama barö migu andre, be manö wa'abölö be'e ginötö si sökhi. Ba öfehulu dödö mbanuau, ba wamalua ya'ia. Me no manö ba ndröfi andre ba wamalua Natal, no tölu zi no muprogramkan Natal. He Natal umum, Natal KPA, Natal Korem 4. Ma'andrö So'aya fahowu'ö ndra enoniu panitia. Be wa'asara dödö. Me no manö ba ngawalö zoguna ba da'ö fefu, amualagö. Ya sindruhundruhu dania, tefalua Natal andre tobali sumangemö, ba tobali fondro'ö mbanuau ba wamati ba khöu. Si manö uto'ö tanö fönau Ama Lowalangima ba zorugo, göi negarama Indonesia, me ba taun politik so ndra'aga andre, ba oya manö ngawalö zalua, oya ngawalö berita-berita, ba oya manö ngawalö manuver-manuver para politisi. He Ama Lowalangima ba zorugo, da mato'ö tanö fönau negarama andre Indonesia. Ya'ugö zamahowu'ö be'e kedamaian. Ba gofuania manö zania zi tefili nitehegöu tobali tou-tou dangau sondrönia ya'aga ba negara andre. He legislatif, he ba presiden ba wakil presiden. Ba ya'ugö ötuturu khöma, haniha zinangea, tobali tou-tou dangau, ba wamalua si sökhi ba gotalua mbanuau. Aparat keamanan So'aya öfahowu'ö be'e wa'abölö, ena'ö te'aröu'ö ba wabalisa wangera-ngera mbanuaumö andre, ena'ö isiasara tödö ndra'aga. Toto'ö tanö fönau Ama Lowalangima gereja-gereja, ba ya'ugö fahowu'ö da'ö. Be'e wa'abölö khö ndra enonimö ba wangai halöŵömö. Khususnya gereja BNKP moroi ba pimpinan Iroe Tarai Pusat, BPHMS, BPMS, profeta ba jemaat, be wa'abölö, be wa'asara dödö ba wangai halöŵömö. Si manö ni'andröma khöu Ama Lowalangima ba zorugo, ba ya'e wasömbata si no la'owuloi banuau ba zi ma'ökhö andre, ya'ugö tema'ö da'e ya tobali sumangemö, ba ya'ugö sulö ni'owu'owumö ba mbanuau fefu, ba ena'ö göi öfafatua-tua ndra enoni ba wangoguna'ö ame'ela andre, ena'ö tobali fanondreheni ba fondrou'ö lala halöŵö ba zi sambua jemaat andre. Saohagölö So'aya ya'aga, ira enoniu si no mangai halöŵö khöu ba zi ma'ökhö andre. Ya önönö wa'abölö, ba ya öfahowu'ö ira, ya lö atage ba wangai halöŵömö. Saohagölö Ama, no mangandröga ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö endronga lida. He Ama khöma si so ba zorugo, ya te'amoni'ö döi, ya tobali wanuau fefu niha, ya itörö zomasi ndra'ugö. Börö si mane ba zorugo, ya si manö göi ba gulidanö. Öma suri ma'ökhö be'e khöma ma'ökhö andre. Ba efa'ö khöma horöma si mane fangefa'öma sala ba zi fasala ba khöma. Ö'ohe ndra'aga wanandraigö, efa'öga ba zi lö sökhi. Me ya'ugö zamatörö mbanua. Ba so khöu fa'abölö, awö lakhömi irugi ba zi lö aetu. Yaduhu, me angawuli si fao fa'ohahau dödö, ya tobali ami samadua Keriso, ba sanau ölö ba wasöndrata ba horö, ba saro tödö ba wanötöna fa'auri si lö aetu, ba mitema howuhowu. Ya mufahowu'ö ami Lowalangi, ya murorogö ami. Ya mufohangga mbawania khömi, ya mu'ebua'ö dödönia khömi. Ya mufalemba hörönia khömi. Ba ya mube'e wa'ohahau dödö khömi otarai da'e irugi götö wa'ara. Yaduhu. Shalom. Shalom. Mantap. Oke, lagu dane.